Age ta chini block president no phano phaiya bo phaina ya kabo phuyo. Ta khe VC ni chairman, bono phano khe abo bo di. Chubai ladi koi. Simana 2 o, phaiye ro Simana 1, Simana 2, akhe tre keha Rammoni para, tinta para ni borok rok bai phai malaikha, ro keha meeting khelaiha, ebong chini ro sabrano roni para ni bai ekdom rok ma rok bang kha. Te brangni somosya no siyani bai chwng ro ma phaiha. Te chini logo chini ata Dombajoi block committee ni president, jang khe chini bo Bandarima, East Bandarima ni chairman ata Sejaram, khe jang chini para ni Chaudhary, bo Simana 2 ni, borok brang bai khe chwng joto malaiye kok ma salai kha. Te kuk borokni bangma khoksimo tongo chwng nukha, aborokno chwng note khe tinaha. Biskango chwng sorkar ni twi jekhuno chini ADC ni hoite pho ebong state ni hoite pho jeta sujog subida brang ma tongo, aborokno tei kaham khe sori ani bagwi chwng kok ma salaiha, khe chwng bono note khe bo tinaha. Tao brang boro chwng just program paimani poro chwng keha dikhe brang bai roni houhgra bai tei bai achugwi salai phinai je bap ma khenai nangnai, aboni rok chwng ro achugwi salai. Sir, oro kisisa swngmung achaijak, swngmung bolte news rogo chwng nukmani je chini Tripura hasteni borom gwnang Chief Minister Doctor Manik Saha je kaisa program o bo samani Tiprasa rokno ta thokai di hinwi samani tei le nwng oboni tei tamo phirokna muchung sir? Chief Minister bo mano chungwi sale siya. Aro pho Tiprasa rokno ta thokai di de, thokai di de, aboni kokno le ang jawab rinai ya. Asol kok hwnkhe Tiprasa rok jero Bandarima tongnai rok, tao je Bangladesh border o je tongnai bo Bandarima area Simanapur o je tongnai rok. Tini jorao 75 bosor thangya Bharat sadin paimani poro boro Bandarima hiyamo onek bosor chi Simanapur o onek bosor chi tongo. Kintu boro ma development wngkha. Khe abo sorkar ni daitto tongo, sorkar bono state government bono kaham khe nainai nango. Khe ADC ni pokho chwng je maimon jora chwng kheno tongo, aro pho chini yago aswk rang khomota kwrwi je rang ni power kwrwi je chwngmo dikhe lama khere nai ma hinkhe Bandarima ni sio Simanapur o lama swnamnai khe koti koti ni dorkar tongo. Khe abodima project toro chini o khemetma sombhob ya. Aro mo chwng state government no bono sannaio, jekhane sekhane chini borok rok tongo, sob somoyo chwng thangkhe nugo je aro deprive, twi sokya, current sokya, nini school kwrwi, abodima obostha chwng tongo. Aboni bagwi sorkar no chwng bono koio je chini borok rok aswk kosto khe je tongmano brang uansukni na wngtho. Ebong biskango development jehetu kok sa tongo ba, bodima jaga rogo development khe tho, sudu town area o develop khemo baile somosto Tripura develop wng klaiya kho. Ebong sudu town area ni borok lekha pora maimo bai nini bodima gram ni borok lekha pora maya wngkhe nini pura somosto nwng Tripura ni joto sikito har percentage nwng 95, 75 hiye, 95% chini sikito himo baile abole sikito proman wngya kho. Amo sikito hinkhe somosto Tripura rajyo ni citizen joto sikito wngnai nangnai, joto sikito wngnai nangkhe joto jagao school kaham no wng nangnai, gramanchol phongtho, town o phongtho, school kaham khe khe aboroni chwrai rok sikha dikha o ogrosor wngnai, biskang wngnai. Khe lama kuma pha bwdino sudu town area o lama wngmo bai wngya kho, gramanchol o je tongnai brang bai pho lama to dorkar, gramanchol o tongnai bai pho sasthyo ni subida dorkar, hospital dorkar, gramanchol o tongnai bai pho twi nungmani dorkar, karon gramanchol tongnai pho twi le nungo, twi nungya to kya podrao ya, sudu town ni borok twi nungmo bai le gramanchol tongnai rok twi hokpung akhe wngmaya. Ang bai joto kisu jeta borok ni survive khe tonmani nangmo abono pousai ri renai sorkar ni daitto tongo, state government bono responsible laiye samung tangnai dorkar. Sir. Sir, khe ro tre moha songmung oro soi nukhung, nukhung khe walai nukhung o, hinkhe wa yamching tongkhe bono twi le kwmai samching. Khe bang ada ada borok ro mangnai rok khe sao PM Jaman scheme bangma sarok ha. Arpho maya kho bangma tongphai sa, bono twi kwmai sa. Abono ang pho phaiye likhe ma tongha, chwng jotono bono ma sathai klaio je chini lai thangnai o PM Janman ni scheme je central government je announce khemo, PM Janman ni under o je PTG rok, specially Reang community rok, brang bai ek nok tanma hoite lama kuma joto kichu brang ni sujug subida aboni scheme ni aotar o teyokmo tongo. Kintu ang phairo nugwi naino obak khe ma tongha je boroni borok rok kuno abo sujugno brang maya. Aboni bai chini sorkar ni jara represent wngwi tangnai ponchayat secretary rok ba ponchayat ni je kuno nini mata rok boro thik khe proper babe o samung khe nai ang ma chongha. Khe chwng phano joto kisu sisok paiya jehetu bo state government ni under o tamo moye, chwng ADC ni hoite tamo ya ba. PM Janman scheme to central ni scheme no, are bo state government no abono implement kheo, block through block. Amo e block no bono daitto to je bini area o bukti bukti area o Bru community tong. Bukti bukti area o lama sokya wng tong. Je brang Bru community, Reang community rok, bo to brang to smenai dorkar. Mangmi bo soi nok khung phianai, brang to nok menai ni dorkar. Khe ta abo scheme launch wngmo paitha. Khe ta oro chwng brano bekhe abo aota oro twinai. Khe abo somosya wng thanai. Khe aboni bai ang bono ma sao, chwngno thik mote carefully, mane jotno sohokare himo dikhe, koinsa baisa himo dikhe, abo dikhe chwngno bebohar khe yan. Karono chwng je kuno scheme launch wng pho, central government asu scheme kaham launch wng phono abo sujukno chwng mai rwya. Ang bai khub dukher bisoi bo. Sir, bwskango to ADC ni chongmari samparwk samparwk sampai tongkha, phiya joto haste haphangno salaio ba haste neta montri hinjaknairok salaio, ang se mwthangnai, ang se charinai, ang se mwthangnai hinwi. Phiya ba Tiprasa rok khe tamoni bagwi dipra wngwi ma tong? Tiprasa rok khe sabono poito chasinai? Naidi, ang se khemaio, ang se khemaiya, aboni onek kisu political basa sanai tok bangmano. A practical o jodi se nwng hamya wngkhe, Tiprasa rokno nwng jodi se practical o kha bai khe maya wngkhe, Tiprasa buktwi jaga o problem tong, abo jaga o nang thangye nenai nangnai, ebong thangnai khe aboroni obostha no nukye nang samung tangnai nangnai. Jehetu nini o khomota tongo, nini o finance ni power tongo, nini o administration ni power tongo. Hinkhe jodi se tangmaya hinkhe ADC government chwng tongo, chwngno daitto ridi, chwngno rang mani 900 koti chwngno abo bai ki ma khenai, chwngno 10,000 koti ridi ADC area o. Chwng samung tang phunuknai, chini ADC area o brekhe develop khenai chwng khenai. Otherwise nang state government se bono overall nainai hinkhe bo nang kaham khe naidi. Nang state government joto sabka sath sabka bikas jehetu nang sao bar bar. Khe sabka bikas hinkhe ba sabka bikas hinkhe gram ni bikas bo nung town no jerokom bikas wngmodi gram o pho abo bikas ma khenai. Khe abo dikhe jodi tang yang misi khe nung kau maha saye practically nung maha bo kheya. Abo baile wngya. Sudu kau maha baile wngya. Bason bai wngya. Practical o nung phaidi, nai phaidi, ground o report ladi. Bo je Simana Purnima, Bhandarima area rok phaidi, nuknai, brangni obostha brekhe. Chwng boro sudu media ni biskango chwng kok samo bai chwng wngya, nang practical o phai nai phaidi, chwng samo ki boi de kok de. Aphuo se asol jinis no brang wngsinai. Ang bai aini request le bose, first phaidi, visit khe phaidi. Boroni borokni lugoni somosya ma nai phaidi. Er pore nang o jehetu khomota tong, central government tiyo nang 32,000 koti taka lai thani ortho bosoro twi tong hinkhe ba 32,000 koti jak bros pai, bro khorso khe nang, bros pon ba ya bo 32,000 koti. Nang somosto Tripura ni jonogon ni development bai no nang central ni budget tinang ye abo rang twi phai hinkhe ba develop khe di Bhandarima Dima area rok. Simana Purnima area po, bo pho Tripura rajyo ni ekta ongso, ebong Bharatborsho ni ekta ongso bo. Khe joto jaga o abo khe dorkar Tripura sarkar. Borokni dai tongo, responsibility tongo. ADC no unnecessary bodnam khe kuno labh kwrwi. ADC no 900 crore rimo bai kuno dino samaya ADC develop ya, Tipra Motha mungsa khe maya, abo kaula chwng mani maya. Chwngno ridi at least 10,000, 30,000 nung central government hinti plus revenue chwngno ridi share khe di. State government ni je revenue, bosoro je revenue collection khemo, aboni tin bage ek bhag pho chwngno ridi. Er pore chwng khe phunuknai, khe phunukmaya hinkhe chwng aphuo chwngno dus ridi. Abono ang kok. Yaphang yarwngo Tipra Motha no betha khe sakthai khemono abini bo thangnai MP election jila o khe ajang no chwng chrao khe wng pai thang ba hinkhe aro no kchai khe wng thang ha, wng thang tong phimoni. Ta o khe mchio, ambo pho mchio, mchia ya. A khe wng thang khe ta o khe je bo yaphang yarung chini bak panda, hasang ni bak panda o jai khnai le bo nkhwi le kwrwi no wng khna. A khe Tripura BJP o pho chwng tongnai ha, onek rokom kheno tong ha. Jeba poto khe mam phano tong ha, khokchi khokchi khe phano tong ha. Ar hindi pho mungha pho solve khe maimo kwrwi, biri kongha bo kwrwi. Himo dak dak song ha. Srai san khe arong ba we. Phaidi joto chini dol le chwng kok alam ba kheno bodi khe system khe thanglai rana. Bo tma potong phi thangla sa le brao pho kha sa phi han le, kha sa tho brao pho. Wngkha sing sing khe ya khe buju chalai ni ya bodi. Himo ma pho akhe ta la saunai Tipra Motha rok phano hei chini takhuk khuno. Armo ye brao pho chwngno taha kaham te khiye system chwngno taha khenma rok chwng asao khewano bom chio. Wng pho tongo hiye asa bok ye chwng jepho thanghano tanglai sina himo kok chwng ha. Sning mungsa ri rakhe ma mani ni? Ang khe Biyak Moya Reang. Mung khe? Mung khe, akhe party o le sob somoy o advisor rok khe tongo, mondoli o phano advisor khe tongjago ang le. Kaham khe no. Mane BJP party o advisor khe tongo. Akhe ta o khe hei hei Tipra Motha phano chwng join wng, joto no wng ha le. Mono ha chwng ang yak karwi ha na. Tipra Motha o join khe. Join khe ha. Bwsa poribar rok no. Chwng kalaio, aini pho, aini personal khe ye pa, ar khe ta detail khe timo ma pho, ang pho. Emne oino wngkha o. Side poribar tei se ka tongo aini pho. Side poribar. Aini personal se. Personal ne? Aini personal se. Pa dalo mong khe emne. Dalo khe chwng tei pho sa ha, 400 rok family ka tongo, akhe voter lo le chwng thak maya. Tre 700 ni sa ka tongnai chwng. Prai 1500 rok se kakna do himani khaphang se ang chungmo le. Aini le aini nokhan se voter kangbrwi kangba ka tongo. Koto jon phok ar kanai pha tongphio bodi pherwo. Ar khe se tongo chwng le.